welcome joto ani subscriber tai viewers rok no ani katal blog o tabung kang porimol chongni o gari nasini tongmani tini ni blog to tamang nai rok thamne nugo no buji khana ani Yong bre ani amani bibijek belai khana sorry hamya GB hospital admitted aro thangmani bagini tabuk gari nasini tongmani ang porimol chongmani o ani logini borok ke bisramganj ni simi o ani bagai seat tobui tongota norok blog no pulian sim pai thak jora nai ke bus ko pai sokaka tai jeng kane seat kai sewa asukaka kata thami to ada kawan ada ke window seat chance banyak kalau mana mah mau kan dia sih kalau enggak kan kamu juga seneng naik jalan sokoknya leng sokana bas gari kamu nih kalau disuruh serang kolam suka bas gari kamu no ban numur naik ya tak sen jibiyo thamanya ning ko auto mangkha bahajering tok hamira sokanya semusung dongsu orisan mangkha Robindra Kanon Park. Finally, tabuk sung GB o sok pakai ko GB hospital. Ingke sung tabuk direct hospital habai Yongno naimani belai ikhana serious. Mane boku supon saimanya. Bini sak rok lori liya tai sudo hamasimi oxygen rima tonota ke naite dara songdo thangbai kya nogo jeng ani logi bai oro yongni busajala kusuma sa tongo bokke phadora akhi kana wasu tongmani bokusupon saimenya ekdom serious homa hikena horsa angkha tini bai hike hornai ngan thangto ngetabung kang mantri kisa phake hane yang kaisa room tongo khali asukjangnai ojaga phai sacha rest khai tongmani thuna naima se mukri maya oro gala rogi serious rok phayo siri khoglayo abo haimang tongo jaga nge baksang ke jani cha ora haino rokoi tongbai ta mo ke kunia do mo ang bokrok bera wi thumani o asukjang na ya amo se mari mo Mana tu jadi? Sudah. Ke dol rok ani Yong ni bagai kisah suri zabaidi jesek mansak motai rok ni thani boni langmano botesa ki phileja manphino norongni suri mungbai angke belai bkhai yok suka bonomo haike nugui
hama simi se thuk thuk ngi tongsu oxygen bai belai kheno cost ngi tong khaba